taux Janx-Taiv deic daaih loh. Ei gengh yuoqv gorx Janx-Taiv deic naaiv, nziuh liuz nyei deic naaiv, ndongc naaiv nyei jangv naaiv, nziuh liuz yie haaix bung orqc. Nziuh liuz aac, nziuh liuz meih yie haaix? Nziuh liuz, nziuh liuz yie haaix bung oc? Nziuh liuz aac, nziuh liuz yiem haaix? O, gaanv gorx lemh gorngv-beu zungv beu naaiv. O, yie longc nqorngv-beu nor duqv norm muoz-guan. Naaiv muoz-guan daaih, daaih guaix lorqc. Torngv jienv laangh. Nziuh liuz aac, nziuh liuz, aa nziex aac, aa nziex yiem haaix? O, aa nziex yiem naaic niaa. O, lorz tin lorz deic nyei, lorz gormx deic nzengc nyei, lorz haic mv buatc aqv. Aa nziex naaic, ih naaic zoux nyungc gong laeh, nyungc ndongc naaiv nyei jorm, gengh se yuoqv nyei lorqc. Yiem dingv zoux nyungc gong. Naaiv ih gaeqv gieh doqc meih aqv. Ih hnoi doqc meih yaac haih daaih duqv taux naaiv daaih. O, ih hnoi naaiv dorc daaih lorz nziex nziaauc hnangv lorqc. Mangc gaax nziex mbuo nyei gieh se zueic gau, camv gau. Liuz mv baac dorc se funx jienv gorngv dorc daaih heuc nziex taux jienv dorc mingh nziaauc Iu-Mienh wuic naaiv. O, Iu-Mienh wuic naaic yie mv oix mingh lorqc doqc meih aah. Hnangv nor, zoux hnyungv oix mingh laeh? Iu-Mienh wuic naaic kuh mangc haic. Mienh ziex bung ziex loc nyei daaih gapv zunv daaih liuz, maaih ziex nyungc nyei bun mbuo mangc, bun mbuo nziaauc aeqv, zoux hnyungv mingh weic haaix diuc gorngv mbuox dorc gaax. Dongh ba'hnyangx doqc meih daaih mbuox yie heuc yie mingh nziaauc nor aeqv, doqc meih jangx duqv nyei aqv. O, naaic dorc niaa, nziex. Naaic nziex zoux hnyungv yie maeqv ga'maeqc, naaic dorc mingh haaix? O, dorc mingh huaav Taiv-Guoqv mungv Naan deic wuov. Zoux hnyungv laeh? O, mingh mangc wuov Iu-Mienh nyei wuic oc. Gengh, o, yie mangc deix dangh nqa'haav mangc mingh. Dorc naaic leiz-leiz feix-feix ndorpc lorqc nyei mingh. O, da'gengh kuh mangc oc, norm wuic naaiv yie mv baac caux jienv dorc mingh. Ih zanc naaiv yie gorngv zien mbuox doqc meih oc. Dongh ba'hnyangx doqc meih daaih mbuox yie heuc yie oix nziaauc caux jienv mingh nor, doqc meih ganh mingh yaac doqc meih zungv zuov yie. Liuz yie zunc jienv nqa'haav doqc meih mingh, doqc meih gorngv Iu-Mienh wuic naaic yiem mungv Naan deic nor, mungv Naan deic naaic jangv gorx. Yie lorz tin lorz deic nyei, lorz gorx mungv Naan deic nzengc, lorz mv buatc, zuov lorz duqv buatc nor, Iu-Mienh wuic zungv nzaanx nzengc aqv. Ih hnyangx yie mv oix mingh lorqc doqc meih aah. Hnangv nor, o, aa dorc mv hiuv aeqv, dorc tov zuiz oc. Dorc mv hiuv duqv gorngv nziex oix mingh liuz, nziex zunc jienv dorc mingh liuz, mingh lorz mv buatc Iu-Mienh wuic. Hnangv nor nor, nziex muangx dorc oc, dorc gorngv mbuox. Ih zanc naaiv yie daaih gorngv taux mbuo nyei Iu-Mienh wuic oc. Mbuo mienh gapv hnyouv gapv qaqv dongh hnyouv daaih zoux norm wuic nor heuc Iu-Mienh wuic. Jaa-lorm heuc มหกรรม Iu-Mienh โลก nor oc. Norm wuic naaiv mbuo zoux daaih duqv lauh ndaauv ziex nzunc ziex hnyangx aqv. Liuz ih hnyangx naaiv mbuo zoux duqv biaa nzunc wuov nzunc aqv oc. Ih hnyangx naaiv mauz hnyangx mbuo zoux Iu-Mienh wuic naaic, mbuo zoux yiem naaiv Janx-Taiv deic-bung mungv Naan deic. Mbuo zoux yiem เทศบาลนครเมืองน่าน zih hlaax 13, 14, 15, buo hnoi. Norm wuic naaiv mv daan mbuo ganh Janx-Taiv mienh oc. Maaih mienh ziex bung ziex loc nyei daaih gapv hnyouv zoux norm wuic. Norm wuic naaiv maaih ziex nyungc nyei bun mbuo mangc. Maaih mienh sieqv daaih saaix nzueic, maaih mienh daaih saaix baaux nzung, liuz aengx maaih ziex nyungc nyei bun mbuo mangc, bun mbuo nziaauc. Mienh muoz muoz-doic mv dungx la'kuqv oc. Mv norm Iu-Mienh wuic naaiv zoux yiem Taiv-Guoqv mungv Naanh Deic. Jiez gorn zoux zih hlaax 13, 14, 15 buo hnoi oc. Liuz gorngv hnangv haaix dauh daaih naaiv mungv Naanh Deic nor, mv dungx la'kuqv mingh lorz Iu-Mienh laangz nziaauc oc. Ih zanc mungv Naanh Deic naaiv maaih mbuo Iu-Mienh yiem camv gorx ziex norm laangz. Go yaac maaih, fatv yaac maaih, maaih camv gorx. Liuz mbuo nyei Iu-Mienh naaiv mungv Naanh naaiv maaih buo dauh haic oc. Cong-cong wuov haaix, lunh lui lunh hoc, daav jiem daav nyaanh yaac haih, liuz zoux daaih yietc nzueic. Liuz ih zanc mv norm mungv Naanh naaiv mv baac maaih gapv-jaaix, haih mingh duqv taux Laauh Guoqv deic-bung nyei. Gorngv hnangv mienh muoz muoz-doic haaix dauh daaih nziaauc liuz mungv Naanh oix mingh nziaauc Laauh Guoqv deic-bung wuov haaix, Laauh Guoqv deic-bung oix daaih nziaauc naaiv mungv Naanh yaac daaih duqv. Liuz ih hnoi naaiv dorc gorngv mbu'ziex kaqv, gorngv mbu'ziex zien aqv. Nziex mv dungx la'kuqv mingh lorz Iu-Mienh wuic nziaauc orv. Hnangv naaic nor dorc mingh ndaangc aqv. Dorc meih zuov deix yie oc, yie caux jienv dorc meih mingh. Gorngv hnangv mbuo oix hiuv รายละเอียดเพิ่มเติม nor, mingh ติดต่อ เพจ Facebook มูลนิธิอิวเมียนไทย เพิ่มเติม duqv oc.